Kiambu tekeno kwa ina wantono kangu wa Kongo diantotela mono wa mwanenu mono wa nlekeno mono wa kundenu mono wa ntekuleno mpokelelo mnazina dia madi ya masamba manga sengenena imono kikilondo ayatuma kuza tumbulu ila mnandinga ya kikongo kiaku kiangani kiaku mbuta kina mbuta awe kaka luna mavimpi mono kikilo kwaku ngina mavimpi mnalendo kia mfumu nzambi ngizi didi ya kampasivo tomokene na kaka mndingeto ya kikongo ndinga kudivuila kadi ndinga ya eto mosi ndinga tusisila nkuluze eto idina votu fite yovuvanga pasivo to avotu munayo ingeta kanti ntete to yantika moko kieto ikuluza isanga volundanda munzila mensinga miaonso na mnankumbwa ndinga zetu nda dodon lembo kaya nanga tula ngentima tula ngenlembo pasivo esalukieto kia votu muka kanti kuluza isanga mpe iki mpovinkalanga wantu konto salukina uzolelevo madi ya masamba kavovela wiza kaka mono kimpovi kwa menkalanga iki mpovi iki ya mvumpe maonto no momo mamono kaka kutu idinavo ngita kuza kulusunzula evia ovo mpato yovo company munaki falance munaki putulukezo vo impresa munaki ngelezo vo company bureau d'études Lukengezi lwawidi yokala bureau d'études Lukengezi yao babaka mene kunanti ya Congo RDC kuna zunga kia Congo dia kati yovo Congo Central kuna vata dia Kimpese yukwa kuna babaka mene yau beta vanga kikule salu ya ntisi yeta vanga kikule salu ya yingi vobo okele munakini kyo kiuta mona vubaso nekene bureau d'études tomataluzio la kakavo enomba yao hinamu kwa nimwamuna voku mutomeni omonako bokela kaka mono madi ya masamba unsoneke na kaka mo WhatsApp yame mono bosiku fana kwa menomba bureau d'études Lukengezi yao bevanga ngasalu ya yingi vobo okele yuvusa kikule papa omambo mana ya widi kuna kwa manga sengene na kya mambo dia kaluvanga ya umosise bato makusasila batetele dioko bakatula emwanzi vo osumbi de fulu kyako yetu tukala kunti zamputu ovo mfete sumbe ntoto kunanti kunavata twenda sumbingi twenda tungi mpe wotu dianga wotu tunga osumbi de fulu kyako kanti fulu kyakina osumbi dikabazibudi ntete nzila ku fulu kako sumbi dikuzeko nzila vei lutila awe ikadila bokela kaka yao bureau d'études Lukengezi yao bekuza kuzibudile nzila mpasivo watomakotanga yovaika vozo lele mpe gantiko tunga ntete tu ayantiko tunga nkubikile ntete tukalanga zao projet projet zazina wao munaki bafetezo tula wa munapapela bebokelelanga vo kroki nange kroki munaki mputulukezo bavovele vo planta ya uvangila bekuvangila nge wenda kake ngindu zako mono nanzolele nzo miakala masuku 10 yakala na ya ubesibe kusoneke na ubesibe kutudila yo unange ozolele voka tukidio kwa kuna wa usokia ntiko tela mese giaka yanzo bureau d'études Lukengezi ya utunga mpe bitunganga tunga ya ubekugyansikila kuna nkosi bekwenda foko la yako pe kuna ntuka oyantikidio tela mese giaka yakwe enzo ya omani sio yegiaka itela mine enzo imene wawegiaka ya onzo ni itela mine wa mfete gyantiko tomeso nzoame vanga bevanganga vanga bevanga ngentomeseno yanzo ya omene tunga wawo yantikidio tule ile kwa yakuna uzolele vanga bevanga tukidio kwa kuna omene tunga ozolele wakote so maza kuna lumbulu wako yao maza benda nga kote sabi kote sanga maonzo no momongita vova isalu bevanga omwene vonki nkidi akozolele nkidi akozolele na muno nzolelevo nzongina yao ngamfite yoteka
wau kizen talum fete tekela yawe salukyo kumpe vanga ngakyo ubabokela kadi onge utungi denzo ako kuze kikilu entalo anzo ako ilendi fu ako yau bekuiza bafimpi denzo ako bekuvovesa vonzo ako ntalo kingando fete tekela ke waunako yuwauna nzo ako ntalo kingando fete tekela wau vava omuntu ateke enzo ako ozaide sikididi yantalo olendi tekela enzo ako isaluyo ya ontono salabisalanga idina vuyeto tunakunti zakinzenza tuzoele tunga kuna mavatameto kumoniko kuongako wakala kungola wakala ku Congo RDC wakala ku Gabon wakala ku Pointe Noire wakala vo ku Congo Diafwa ovo Congo Brazzaville bokela kakalumoke na yao tayo guizana kaka bivanganga tayo guizana kono luguizana kwenda kwa mpebe kwenda ngalubokela biro de tid lukengezi yao betavanga esaluki kilukia kafu kya ntisi tulutidi wao tuyantikidi emoko ketu emoko ilunati nivo ekinga na kiteo kanga kwa mbuta za wantu enkai vutukango lunima fuaifuanga kadi onkai vo mpunza banlozele kanje mpunze zazina kezimbakidi kotaidi kwandi wenda kwa kukaka kuvutukidi akalunima ko vovutuko lunima fofwa vo kufuididi mumpunza ko muntambo ofuila nkinzo lilevo vamna kinga nekyokyo muna zingu kieto yeto wantu unatudiatilanga unatukadilanga unatuvuandilanga kyakalavu muna makanda kyakalavu vana mvivu tuzingilanga vana fulu vana belo vana salu konto vana kukalanga kyakalavu muna dibundu mpe konto kyakalavu muna nzwankanda vosikola konto fulu kaka muntu tubakamene unatuzingilanga tufute toma fimpanga efu ya wantu natukalanga yao efu ya wantu ina tumoke nanga yao natudianga yao inatubokelelanga vompangya menlekya menkundia me tufute kudi fimpanga kadi ntoma uvo vanga vutuzane ndose luzaide ndose amevu madi ya wasengene na kikalanga kancho ntima tomba la zaila o katu mono mpetomba ya zaila ontima wa muntu nkatu idinavo muna zingu yetu vo utavuanda yo muntu kyakala mpe muna nkati kwa zinzola zetu muna nkati kwa nzo nkento yakala tutoma fimpa na ngampe efu yetu kadi ketuzayananga ntimako ndose kakatuzayananga tamuzanka ko muntu ndo anenge utabundi le tuluvo ndio yo impangi ame ndio yo imwana mama ame ndio yo inkundi ame ndio yo yakala dia menkento ame kyongolo ntamuzanka ka kunanti muntu ndio yo kekuzolanga ko diambu kaka kevava ngampasivo kabaka fuluka kotela kadi vo uzidi kake mpile ya ina kaantiko kuvovesa mambo manake na mau kasonge sekinti mambiki ani bosibe vovo ndio nanga loki kena ndio yo nanga uvende ndio yo kena mtambuteko kanti kafete vingi lantete diambu di mosidi akota vanankati kwa yenu mpasi bosi keza songesa ekinti makiambi ndonga ya wantu ya fuilao tongzanka kabazonza kala yo muntu ndo ayuna yonkundi yonleke yombuta bazonza kwa ukala ale ntangwa ilutidi moso kuisanga tu ndoloka omonange mpile yoyo mbeni sata na kwani wangyala mono kikiluzola ntoma kuzolanga undoloka ngempe tulolokanga yi ololokele kanti kuvutula dia kavana mbela kuko lulolokana kanti lukala kaka kwanda nda awei unakyambote ngina kyambote nangi ni kwanda yanda luveva nanga kakokoko kanti kubaki dia kakoa vutula vananchamalu mako kadi kuzeko muntu ndio uvutukidi mnazingu kya kunki kezidi mano mambo kalenda vanga kumuna nkumbwa ntete wizidi wa umpasivoka fukisa esa lukiani kinakayantika munazingu kikiluketu vwezingi mambuko meso mafete kalanga nanga
ananga muna vana fulu ya hontono kivu vakaka kovo mwabakundi kivu vakaka kovo vana salo kani muna makanda kadi memonekanga leke vondele mbuto vondele leke idinavo ketuvue zingi mamboko ketuvue zingi sintuko vomwene sintuko vueziko ngatu mama ntuame kwani uta gindulo mambo mambi kentuko toma fionko nene sintuki akina aweyi omwana nginaya ni munanzo omwana ko utidi olendi kitu kandoki olendi kitu kankadia mpembo olendi kitu ka satana yakala dia kuvonke ntwa ko yeto kutu vo yeto tuvuvanga vo yakala kempange yako yakala mfula lupitalu ndamuzanka konke ntonda ina diambo kaizila mnazingu kyako vo baki didio kaka diambo dia kaizila boso kumona vo bosike ku ke sala ku si savo makale oyelelo makale vokabu idifana kati yankati yani wele kwa mpila mosipe yeno akitata venampe makala makamikuiza ngamunazingu ya wana makento bekuizila ngakezidi kwa nikovu mpasivo kavuanda ya kwa ele mfu kanti dikezidi kwa ni munantu anikikilo dikakotele vana fulu kyokyo dikezidi kwa nikaka diambo kezidi voka baka dio kaka wele kwandi voka baka dio kaka wao ke kuenda kaka mpamba ko kafete vava vongei wafo unu mbazikila oyeto wantu tuzane ne mpolo kanchontima ke tuzane ne oko empolo ilenda kala yambote kanchontima ntanguzanka kwa piuka waola sungula kute yeno lunwango malafu yeno luzola aka kafulu ya ndonga vo fulu wina malavu makuta nwa mbungwa kwa malavu kusisingi kuwenda kuvo usubo kwenda nata ontutwa kwa malavu kusisiko kweyo kwenda nata nata kusisiko kadiketuzeko omuntu ndio utakubokela vumpangi ame nleki ame nkundi ame yakala nkento ketuzane niko idinavo tubakila vuingango omuntu nduna wazonza yanikala omuntu ndo ana wavaikisila kale mvovo myambi kani unlolokele loloka kanti kuvutula diaka vambela ko kuivava na wavikotelanga ekingana kya ntizi nkakingana kutukia kina mvoveleni nkai kingana kya nkai ingeta onkai ovutukango lunima fuake fuanga idinavo ketukadi nkai zivutukango manima munakizo wakizo wako vota iditaya kaka lukalanka kaka kuna kwandaya nda luveva na ngakako koko kuna ngeye kuna konkokia kumono mpe kukonkokia luwana nene munzila wizeti to nwebiko pobia kwa mon swalungina lumbu kya kaka yo kaka kumvani diaka kovo entangwa lwa voanda diaka lwa mokena diaka lwa kumba diako wantu tanguzanka kadiketa vutukila pasikeza kaka kabaka kake mvovo miaku vana yani kwani kunna tina mambo lukumba munangwe madia kuto unakikalanga yani kutuke banza ngavo yandi kikilu o mambo yani keta vova keta mubakako keta mutula munapala kiko kanti ngeki no vutula kaka ekikufiki akina kuto yani ke banza ngakikilu yandi yani ke banza ngakikilu yani wabaki fulu kya kimpa vita kadi unakivovelanga lo yanti kidoko no kunkumba kyongolonge wa ukutaza yako onku ndio vutukidivana mbela yako ngekwa nikaka wa uketabake maonto no utakumba kina kaka kwenda diakali etia tulemen mwanambi wazolo kumbo wantu tala kuto mambo o mambo yani kavova katudi limokancho mambo ongeyo vovele makatudi dizinavo tukala engangu tukala endoenga tuluka
tukala an kikilo to aloka luto masala yoyo